kõige tugevamaks maamärgiks olekski see sama okupatsioonimuuseum, mis kindlasti manifesteerib kõiki neid olulisi jooni, mis siis 90. aastate teises pooles olid arhitektidele uudsed ihaldusväärsed ja mida sooviti realiseerida. Esimene asi, mis silma torkab, on tema mittetraditsiooniline siis korruste lahendus. Ja me võimegi tähele panna siin nii-öelda sellist hierarhilist korrustussüsteemi pea peale pööramist või selle vältimist. On see 90. aastate teine pool, kus idee voolavast ruumist, mis ei ole ainult siis ühe korruse piires voolav, vaid et ta on ka kolme mõõtmeliselt voolav ruum. Ja seda on siin Eesti puhul siis kõige efektsemalt realiseeritud. Alguses me nagu kaalusime üldse, et kas on nagu mõtet üldse uut maja ehitada. Et me kaalusime siin kõrval seda varet, mis on, oli see varisemisohtlik maja, kus on need praeguse korterelaamu asemel ehitatud ja bastionit ja mõtlesime üldse, et kas okupatsioonimuuseumil peaks olema uus maja. Kohe järgmine otsus oli see, et me teeme sellise madala maja, sellepärast, et kui me tulime siia seda kohta vaatama, siis siin oli sellised kaks otsa seina. Ja see koht tegelikult oli teises maailmasõjas hävinud maja, oli selle koha asemel. Me leidsime, et see monumentaalsus on antud nende otsaseintega. Nad püüavad leida midagi siis sellist 90. aastatele võib-olla omast sellist katkestust pigem linnaruumis ja teiselt poolt leida midagi Tallinnale ainu omast. Et see on selliste veidrate kontrastide linn, et see on pigem linn, mis koosneb erinevatest tükkidest nagu kollaaž. Nii kui nii, see näitus on väga selline sünge tasakaaluks, nagu mõtlesime, et me teeme maja sellise hästi kerge, õhulise ja läbipaistva. Et see on ebatüüpiline muuseumijoone, sellepärast, et muuseumi sisekeskkond on alati nagu soovitaks, et see oleks kontrollitud, et see oleks nagu must kast nagu teater, et kus sa saad nagu selle meeleolu sisse ehitada vajaliku. Aga me tahtsime, et ta oleks selle välise keskkonnaga sellises otseses kontaktis, mis muidugi näituse tegemisel seab nagu omad piirid või tal on nagu mingisugused meeleolud alati ette antud. Ruume või mida sooviti oli memoriaal. Me leidsime, et see memoriaal ei tohiks olla nagu surnud ruum. Me valisime teissuguse variandi, et ta jääb muuseumi ja linna vahele, niimoodi, et alati nagu sisenedes ja väljudes läbid seda memoriaali ja ta on selline nagu elus paikus kasvavad siis puud. Paljud juriiliikmete jaoks siis olid raske nõustuda selle linnaehitusliku asetusega. Ja see on ka arusaadav, see on ka mõistetav selles mõttes, et mingil maal žürii peabki olema selline demokraatlik väike organ, kes siis esindab tegelikult laiemaid arvamusi ja seisukohti. Ja see on ka selge, et väga suur osa professionaalsest arhitektide seltskonnast ja planeerijate seltskonnast ei mõistnud või on teisele arvamuse selle maja asukoha suhtes. Me ei oskanud kahtlustada, et Eestis Tallinnas peab ehitama perimetraalset toonestust ja et kui tehakse objekt nagu muuseum, mis on nagu erakordne objekt nagu ehituse mõttes nagu peaks olema, et ta peaks nagu alluma mingisugusele üldisele. Noh, võib-olla eesmärk on see, et arhitektuur, mida arhitektid teevad, et ta ei oleks igavam või vähem mõõtmelisem kui see tegelik elu või linnaruum, mis on või tegelik ajalugu.